Chúng tôi đã trở lại
សូមមស្ការក្រតបង្គំចំពោះព្រះគ្រូចតិកាព្រះគ្រូសុទ្ធស្ដាមព្រះគ្រូសុទ្ធស្វែងព្រះធារានុធារៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ដែលមានប្រវត្តិមានគង់នៅក្នុងវត្តនិក្រូទវ័នកុលតឹងសូមធ្វើសេចក្តីរាប់អានដល់ប្រកណ្ណាគ្រប់ព្រះអង្គចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់គ្នាជាពិសេសចម្រើនពរញាតិញោមដែលបានមកសិក្សារៀនសូត្រជាប្រចាំនៅ នេះសាលាសតបដ្ឋានសាលាសតបដ្ឋានទីកន្លែងសិក្សារៀនសូត្រហើយចម្រើនពរញាតិញោមដែលនៅតាមតូបញាតិញោមខ្លះនឹងចង់មករៀនដែរតែដោយសារជារីណាញោមជារីដើរលេងកើទៅញាតិញោមខ្លះអង្គុយជួបពេកទៅអត់បានអញ្ចឹងទៅក៏សុំរៀននៅឯតូបនោះហ្នឹងហើយ អត់ឯទេរៀននៅណាក៏រៀនទៅអត់ទេចេះណាញោមណាលើតែអញ្ចឹងស្អែកនៅតូបរបស់ទាំងអស់គ្នាមកបាច់មករៀននៅសាលានេះណាមាននៅក្រុមអង្គឯងទៅណាយ៉ាងអញ្ចឹងគឺសម្រាប់ញាតិញោមដែលមកអត់បានទេបើមកបានក៏មកទៅនេះញោមណាទៅមកមិនដូចទេនៅតូបហ្នឹងស្ដាប់ទៅណាសប្ដាហ្នឹងប្រព័ន្ធការសិក្សា គេមានប្រព័ន្ធសិក្សាសម័យទំនើបគឺសិក្សាតាមអនឡាញណាញោមហ្នឹងហើយតាមតេឡេក្រាមតាមស៊ូមតាមស្កេបអីតាមហ្វេសប៊ុកតាមមេសសេនជឺអីចឹងទៅប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏នៅតែមិនប្រសើរដូចសម័យបុរាណដែរមែនទេញោមសម័យថ្មីមិនប្រកាសថាល្អជាងសម័យដើមទេណាហ្នឹងហើយរៀនតាមអនឡាញអីហ្នឹងរៀនបានទាល់តែអ្នកនឹង មានបានទាល់តែអ្នកនឹងមានឆន្ទៈជួយខ្លួនឯងណាតែបើថាខ្ជិលខ្ជិលហ្នឹងចំការរៀនបដាមើលទូរទស្សន៍បដារៀនបដាមើលទូរស័ព្ទបដារៀនបដានិយាយគ្នាបដាអាងនៅលោកគ្រូអត់ឃើញមុខហ្នឹងហើយដល់ពេលចប់ចប់ដែរអញ្ចឹងទៅខ្វះសទ្ធាណាយល់ណាអញ្ចឹងនៅតែមិនអាច ទៅប្រៀបជាមួយនឹងការរៀនផ្ទាល់បានទេយល់ញោមហ្នឹងតែដែលយើងមិនអាចមកបានយើងរវល់ហ្នឹងគឺយើងរៀនតាមអនឡាញទៅហ្នឹងហើយតែបើយើងអាចមកផ្ទាល់បានអីក៏រៀនផ្ទាល់ទៅប្រសើរណាហ្នឹងហើយប្រសើរជាងពួកបានរៀនទល់មុខលោកគ្រូចឹងទៅអត់សូវហ៊ានយាយគ្នាតែនិយាយត្រូវមាត់ហ្នឹងហើយតែហ៊ានទៅប៉ះហ្នឹងតែត្រូវមាត់ហើយចឹងខំប្រឹងប្រែងប្រយ័ត្នប្រយែង ថ្ងៃនេះថ្ងៃអីញោមថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃសៅរ៍3កើតទេណាប៉ោះ2កើតដែរអូអាត្មាចង់ថែមមួយទៀតណាថ្ងៃសៅរ៍2កើតខែបោះណាឆ្នាំខាលចតវាស័កពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនៅថ្ងៃទី21ខែធ្នូឆ្នាំ2022ហើយរដូវនេះមើលទៅតិចអីញោម ណែតិចញោមចាស់ចាស់នឹងឯងមិនដឹងពិបាកយ៉ាងណាទេណាល្ងៀមឡើងម្លឹងនឹងឯងពិចារណាចឹងទៅថាបញ្ញខណ្ឌនឹងវាជាទុកអញ្ចឹងក្តៅពេកក៏មិនស្រួលតិចពេកក៏មិនស្រួលណែញោមយើងចង់បានក្តៅតិចយើងចង់បានតិចបានក្តៅវិញអញ្ចឹងប្រាថ្នារបស់ណាមិនបានដូចចិត្តរបស់នោះយ៉ាងម៉េច ចិត្តទុកអញ្ចឹងកុំប្រាថ្នាតិចក៏តិចទៅក្តៅក៏ក្តៅទៅសំខាន់គឺយើងព្រមជាមួយនឹងការកាពិតហើយយើងប្រយ័ត្នសុខភាពអញ្ចឹងទៅណាហ្នឹងហើយបើសិនមកយើងរវល់ទៅតូបម្ដងជាមួយនឹងអារម្មណ៍ក្នុងលោកនេះគឺជីវិតយើងនឹងរស់នៅឯកាញោមអត់មានថ្ងៃបានសេចក្តីសុខទេតោះនេះញោមពូហេតុអីយើងប្រមូលសម្រាមដាក់ក្នុងចិត្តយើងណា ហើយខួរក្បាលយើងមិនមែនជាធំសម្រាមទេខួរក្បាលយើងគឺដូចជាប្រអប់ដាក់កៅមនីអញ្ចឹងហ្នឹងហើយដល់ពេលយើងនាំរឿងមិនល្អរបស់នៅដតីយើងនាំបញ្ហានេះបញ្ហានោះមកដាក់ក្នុងខួរក្បាលយើងច្រើនទៅចិត្តយើងយ៉ាងម៉េចសុបាយចិត្តទេណាអត់សុបាយចិត្តទេខួរក្បាលយើងហ្នឹងគឺគ្រប់គ្នាហ្នឹងគឺដូចប្រអប់ដាក់កៅមនីអញ្ចឹងណាគួរតែដាក់ពធដាក់រឿងល្អល្អដែរជាហេតុនាំឲ្យ បាននៅសេចក្តីសុខទាំងបច្ចុប្បន្នទាំងប្រលោកការដែលយើងទៅកាត់រឿងមិនល្អធ្វើឲ្យចិត្តពិបាកស្ត្រេសអីយ៉ាងណាក្តីហ្នឹងគឺយើងកំពុងប្រមូលសម្រាមមកដាក់ខួរក្បាលហើយណាណាធម្មតាសម្រាម
chỉ tì cọp chất là bọc mông rồi coi chỉ tì cọp chất là bọc rồi nhỉ nhóm nhìn nhóm đại khơi không mông mà rôm xùm ra mấy bớt ở đây nè mông tơ rồi kể rồi cả này chẳng nào mấy cả nào bây giờ chỉ dương cần ở rừng bàn sẽ đầy sóc hay dương chứ liên nóng cả đang nó rõm cả nào về để chất nâng cực rừng mà lõ cứ miên sạch tệ rồi lực đầm dân tớ ព្រោះការប្រកាសរបស់អារម្មណ៍វាមានអារម្មណ៍ប្រកាសតាមចក្ខុទ្វារសោតទ្វារឃានទ្វារជីវហាទ្វារកាយទ្វារហ្នឹងមនោទ្វារអញ្ចឹងណាអារម្មណ៍ប្រកាសតាមមនោទ្វារហ្នឹងគឺអារម្មណ៍ដែលធ្លាប់បានជួបប្រសពមកដោយធ្លាប់លឺធ្លាប់ឃើញអីចឹងទៅត្រៃមកក៏នឹកឃើញដល់រឿងអតីតហ្នឹងហើយបើគណៈពេលហ្នឹងបើមិនមាននៅការពិចារណា ឬក៏មាននៅយោនិសោមនិស្ការៈទេវាអាចកើតអកុសលដែរព្រោះយើងប្រុសយករឿងអតីតមិនល្អនឹងយកមកគិតអីចឹងទៅអញ្ចឹងយើងរៀនប្រុងប្រយ័ត្នរក្សាចិត្តឲ្យដូចជាបុគ្គលរក្សានៅក្របផ្នែកចឹងណារក្សានៅអាយុជីវិតនឹងក្រៃលែងឡើងណាបងរក្សាចិត្តនឹងកុំឲ្យចេះតែត្រៃរង្គត់ប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងបាបអកុសលកិលេស សមីឯនោះណាឥឡូវយើងបណ្ដឹងចាស់សេចក្ដីខាងដើមនៃពធលើចូលដល់មេរៀនណាយើងបើកសភៅទាំងអស់គ្នាមុននឹងយើងសិក្សាមេរៀនថ្មីណារំលឹកមេរៀនចាស់សូត្រទាំងអស់គ្នាណារូបបភ័យ8រូបបភ័យ8មិនបងយើងសូត្របលីសិនបន្ទាប់មកហើយយើងសូត្របែរណាបលីប្រែមហាភូតរូប4ហ្នឹងមានអីខ្លះ ទី2យើងសូត្រអង្គធម៌បរមត្ថរូបភ័យ8ពោយើងឃើញគ្រប់គ្នាណារូបភ័យ8មហាភូតរូបបួនគឺបថវីអបោទេជោវាយោបសាតរូបប្រាំគឺចាំងខងបសានសោតាំងបសានធានាំង ជីវហាបសានកាយយ៉ាងបសានវិសយ៉ាងរងប្រាំពីរគឺរូបារំសន្តិរំគន្ធារំរសារំបថវីផនទិរំទេជោផនថាទិរំវេយោផនថាទិរំភាវរងពីរគឺអន្តិភាវរងបរិសាំងភាវរងហតិយ៉ាងរងមួយគឺហតិយ៉ាងវធងជីវិតាំង គឺជីវិតន្ត្រីអាហាររូងមួយគឺកបលីការាហាបរិឆេទរូងមួយគឺតរូបេគឺកាយវិញ្ញាណវចីវិញ្ញាណពិការរូងប្រាំគឺរូបាំងលហូតារូងប្រាំមូទូតារូងប្រាំកម្មញ្ញតាកាយវិញ្ញាណវចីវិញ្ញាណលក្ខណាងរូងបួនគឺឧបាំងចយ៉ាងសន្តតេចរតាអនេញចតា អង្គធម៌បរមត្ថរូបភ័យ8បថវីរូងរឹងដឹងតនអាបោរូងហោឬកងទេជោរូងត្រជាងឬដាវវេយងរូងភូរឿងតឹងចាំងខងបសាសភៀមថ្លាដែល ប្រសានសភៀមថ្លាដែលអាញ់ទទួលខ្យន់ធារំបានជីវហាប្រសានអាញ់ទទួលរាំងសារំបានកាយយ៉ាងប្រសានសភៀមថ្លាដែលអាញ់ទទួលផោតថាមទារំបានរូបារំពណ៌សត្វទារំសំឡេងសេងសេងគន្ធារំក្លិនសេងសេងរាំងសារំរួមសេងសេងផោនថាទារំ
ân thầy phiêu vương rung đại chỉ hai nơi phiêm chia sạch trầy bộ đề sang phiêu vương rung đại chỉ hai nơi phiêm chia bộ đoàn hạ thầy dương rung đại cát nông bèn đồn nâng chia ti á sài ca là rõ bọn chân nâng chê tờ sân chỉ vi tăng rung đại rẻ xa căng mạnh chở rung tăng lai á ha răng rung đại nôm áo a ha cha rung can pa re chen akasa rung dai mien khnong chan lo nai rung pang kala pang nang ro pang kala pang kai ya vai nyan kai chen chalana phseng phseng robo kai vai chai vai nyan kai chen chalana phseng phseng robo pa la hu ta sa phiem bọn nâm phân nở rung rung bạc môn tụ ta sa phiêm xá rõ bọn nâm phân nở rung rung bạc cam mạnh và ta sa phiêm xóm của đó nâm phân nở rung ô bạc chế dân ca cất lãng kìa đồng bồn nâng trói trói rõ hôn cục rung đại của cất lãng rõ bọn nâm phân san ta teng phiem kat lang chom tok nia robong nang phan na rung ra hon dal slam charata sa phiem chang robong na rok aneng chata sa phiem ro lon robong nang phan na rung chom nai phan thapi aram nung ban dal patthavai te cho ve yo da chia maha phut ta rung nung aeng doch nang ba rom rung dai lom dam hai rung trang ta mphai prambay bon no som anumotani sau mấy riêng ấy khác nhưng sau mấy mình chạm ấy nhưng riêng tí mua rồi bỏ rô bộ mạng và thay mấy đứa đâm vầy nhận sau mấy dân lùm ếch mua rồi bỏ rô đập mấy đứa rô bộ thay mấy đập rám đập mấy lệnh ổn linh nà nếu phân rô đập mấy miền chúa của màn giang nhìn nhung sập hiệu và rú ai kể tiếp bớt sạ lẹ khả nạ rú đằng nâu nà đi lùng cha hơi bà cũng khởi như sao này về nhỏ hơi tìm sao mà như sao ai kể tiếp sập hiệu và rú sạ lẹ khả nạ rú nập hoàn rú và rú sạ mẹ sạ ná rô sắp hiệu rô prai tầm mày nhung rô đài miến sắp hiệu vé lẹ khăn nạ rô bó luôn chứ sao lẹ khăn nạ rô đài bà cọp đói lẹ lẹ khăn nạ nập hoa nạ rô đài cơ chá sắp mốt thán tầng bốn miến cam chạy đà nè rô bà rô cứ rô đài miến cá bài tê bình yên tử sau mai sẽ nhận rốt cứ rốt cô đầu cá bị cha ra ná đào hiểu về miền điên chuyện đào mới được gọi chia rắm rồi bao vị bá bá sẽ nè sau mới cắt ao lực đang hiện đó này anh ấy chạm vào tờ sang khà ra cả chạm mình tiền tê nó liền tìm dây mình châu tập hậu ọt linh nhóm nè sừng về với nhóm đó anh đang bỏ riến ăn miền ấy lấy công ta riêng đi bán phê mẹ nọ bà riêng ớt phê vô ớt miên ấy chăm chẳng ớ côn hoa để bán một riêng ta nấy nâng hải nẹ đại phê cứ nẹ đại riêng này nhùm nẹ đại ớt riêng cứ ớt phê mau bị quát ớt bán riêng bán ớt phê hãy có ớt chăm đại mẹ nấy chẳng nhìn nhóm nói ta là ớ nó để bán phê là ớ trông ta xa trông thì mày trông để bán đơn đáy tay tàu vinh ớ bề để đăng, bề để chạm nó là ồ, bề để lấy tàu vinh nó cứ chà na thầm mình tiền thế nè, còn ỏi ăn thì mình tiền ọt mờ giờ thứ, bây giờ ọt chế như vậy mờ hai ọt chạm mà nó cứ chưa đường là ồ, và ọt mờ thì mà đó chọc phải nữa, sau mấy giờ sắc xa về chỉ là thẹn, rồi bỏ mua rồi bỏ rô đắp bầy,
hãy mua tầng pram này cứ mình tu tao đào ruộng một phay một phay tì sầm đào đó được phân đào ruộng đó bằng bay tai bón tai bằng nọ nè ruộng đó bằng bay rồi từ ngọ khi mới ruộng đó bằng bay đây trên được phân đào ruộng này khác mà há phu đào ruộng bốn và sáu đào ruộng pram với sự dạ ruộng pram pí rồi bốn phía và ruộng pí hạt dạ rốt mũi, chi vị tạ rốt mũi, a ha ra rốt mũi. Xong khán á nhùm, nó phân rốt nó. Riêng nó lơ tiết cư lâu xa lực mòn như vậy. Chứ anh nó phân rốt nhìn nhớ. Anh nó phân rốt đọc cứ bà đề chết rốt mũi, vị nhát ta rốt bí, vị ca ra rốt bấy, lạc nạ rốt. Buồn bạn chẳng hãy nhũng bạn bị mơ bạc đây chẳng á còn ôi cho bạn đôi ngày đọc pram rồi chứ bạn đôi ngày đọc pram rồi bên này là mình mời ạc khơi mà đòi mình sẽ bạc nó ngọt cho bạn vậy nhé nè lật rươi rươi bò đau bật cây mình chám cọt đạc cả đạc bọt phẩm ràm đó mơ bà đào cọt mơ mơ mà đo mình chám mơ bì đo và cái mình chăm tiết từ xe đã cái đắt bắt cái lạnh và tục sầm rạ tránh mơ mà đòn chỗ mơ mà đòn rừng ấy tham mình chạm nó rừng ấy tham mình chạm do trên này bàn thì giống đó cùng và đại và đòi mà ha phu tử ru giờ sắp sam mà sao mấy lô của vô lòng pí về cho nát thẹn bỏ mà ha phu tử ru mà ha phu tử ru đây thì muối đòi không ta mà ha phu tử ru giang mấy giống mà hoàn toàn đi hột phá thọ hoàn tế ba tốt phải quan tây tế mà há phu ta nì mua ta mà há phu ta rốt ruột sầm đau đó rốt thông ta nấy rốt thông cứ rốt đai prakot cho bác mua ta mà há phu phu ta rốt nhóm đai lư ấy mà há phu ta rốt này lọp lư ấn mê riêng thamấy rồi mê riêng chả mê riêng chả mình mê riêng thamấy mê riêng chả riêng hai nữ riêng hai vậy tỷ pí mà ha phu tử rốt lục bồ thà mà ha phu tá vì dài tế mà ha phu tà nị rốt đại miết sập hiệp đôi con lập gì mùa thá mà ha phu đôi con lập gì đó tỷ bay mà ha phu tá vì dài tế mà ha phu tà nị rốt đại đôi ác mà nụ mùa thá mà ha phu tỷ bốn mà ha phu tá vì dài tế mà ha phu tà nị rốt đại đôi niên dạ kỷ nấy mùa thá mà ha phu tạm bất miên chia ra được tiền đó phù tạ sạp bằng lục lực màu đôi chỉ phù tạ đại bậc phật tử nó không ạ mà nu phù tạ cái này khác nó sầm đau đó có bộ lục chia đây chân tử chân dân sắc sao vô dịch đây nó phân đăng cho nè lão dân châu đau pa ti dù nó có hai đêm sầm mình nhớ nhiều nữa đôi mình đấy chúng ta đau pa ti dù nhiều nhớ pa ti dù cứ ru đá cả lá ngả sấy mà há phù tử ru pa ti dù ai vì chạm mà ha phù tử bà này thì cả lá trâu ta sai mà ha phù tử chia chuyện này mà ha phù ta năng pa ti dạ bảo vật tăng ru pan tế pa ti dù bàn nè ru cái ná đa bậc bậc tử đòi à sai mà ha phù tử ru pro hai đứa nó ru núi một tháng pa ti dù pa ti dạ bảo vật tăng ru pan pa tia giờ rụp bàn cái này nó nhôm cài cục nghĩa đó nhôm ọt bàn mòm sau mấy cài phỏng cái này liệt tì nó có à cái này rụp oppa tia giờ bà bọt tăng rụp bàn oppa tia giờ rụp bàn bỏ tham mà soi gió tham mà soi gió bạt đã soi gió nữa oppa tia giờ rụp bàn rụp đa bậc bậc tơ đa sải mòm muôn nơi mà hạ phù tử rụp một tháng nè oppa tia giờ rụp khang cầm một đại lý dùng này ta ca sầm rai ruột chiều pa ti ruột ní chiêm mật tế đạo bảo hiệp như đại ca phần tái trâu mật tế paramati vini maha đại ca pa đại sai được lực lao đại ca sầm rai ruột tha pa ti ruột ní mình prakat không tì nào lời nâng mình an này nhớ ở pratam thiệt phong phần tái vị hiệp như pa chích ca vô chỉ niệm đạo bảo hiệp ní sầm đai con trâu mật tế vị hiệp như tha pra ban từng pi ca con trâu đạo bảo pa chích ca ní mình ban nom sa đại ca một tì tì nào nội tề chấm nai cả bát đại sa được bảo bát ma ti bình viên miền sa tất cả nằm móc chạm mùi đại ca pro hai nút đại sắc sắc quả bay bị cha rana ô trâu kia đã phần này còn là bát ma ti bình lục bát đại sa
chân lộp ở xa dô với chân gì nhóm ở bàn mưa lịch dù đó nâng ngày lộp ở xa dô chân mình sống mấy thay thay mà xa dô mà nế chân lộp ở xa dô chân mình chân ở bàn mưa lịch dù này cái đạo lịch mũi tôi bấy mệt khởi chứ mà này kia sẽ khóc tạm bởi thay khóc luôn ai xa đó nếch miên mà tệ bí này nhóm ná ở ba tiêu dù rụp bàn nâng bà cọt khăn ông bà lầy mà tệ vì phiêu bình ní lúc thảo ba tiêu rụp bạn của bà này vụ ở đây khơi tiện nâng á thọp thảo ba tiêu dù rụp chân dân bị chà rà nà hay căn dục từ bần bị chà rà nà hay căn dục ní tòa này chết tiết á đôi dương ấy bị chà nam chênh thích nhu mẹ nọt chà nam chênh thế lúc tử xê chân hay có tạm lúc từ ná ở đó dân sắc xa bạc thờ vây thiện bạc thờ vây thiết nó có nông rụng phẩm bấy nó có nông cọng nà nhìn nhu bạc thờ vây thiện cọng mà há hô tử rù bò nhôm dô micro an á nam micro mùi điện bỏ an hay nhôm xem thiết an đừng ọt nề tới đừng an đầm bầy em so mấy an này ta anh đang an mà xa thiết bàn pi đó nè an tiệt tha bạn tập bầy thiết miên vệ trần nạt thả thả à. Rõ khởi nhót nhiều nấu cao một ba tê gì rồi nữa bỏ chập đám mất số mạng nó mồ tần thì bên đẹp tên đàn đi sang
Vì dù tiếp đại có ra cho anh bằng lớn
vì đôi khi đã bỏ trong một tháng nào vậy cất sạch cất sạch hạt gì đủ vì đôi khi đã tham được trong cuộc buồn con hạt tham nhận gì đủ vì đôi khi đã tham được trong cuộc biển rằng ăn kẹo đem kia lúc sai đây lúc sai sai đây là đủ vì đôi khi đã được trong một cả rằng ngồi ăn sáng sắc ăn sáng sắc gì đủ và bên anh sẵn lời nhôm tiền sẽ phơi máu cọt sột má từ xa đến hai vùng nhưng cọt bảo thiết miền pi bậc cả thì mối bạc hạ đã lẹ nà nó bạc hạ sao cô ta nhiều nữa sao cô mệt khơi nhiều mơ ta được thứ chẳng chẳng dừng cạn tới đừng chả cạn và tỏ tiết tây châu thiết miền pram già tây châu thiết miền pram nhưng mệt khơi cạn tam sập hốc bà này nè tê chủ thiết miễn pram giá tì muối usma tê chủ usma tê chủ usma tê chủ thì bấy san tạ và nạ tê chủ san tạ bạn nã tề chủ bấy tề hà nã tề chủ tề hà nã tề chủ bấy tề nã tề chủ bốn chị ra nã tề chủ chị ra nã tế chỗ bốn pram pa chắc cả tế chỗ pram pa chắc cả tế chỗ pa chắc cả tế chỗ chân xe prái nè Osma tê chô cư tê chô thiết đài miên bỏ chăm khăn ông riêng cái rồi bỏ sát tình lại. Osma tê chô chia tê chô thiết chia tê chô thiết đài miên chia bỏ chăm đại miên chia bạch chấm nông riêng cài riêng cài được bạch sạch nông riêng cài được bạch sạch san tạ bản nạ tế chỗ cứ tế chỗ thiết đại miên phiệp đau kháng những sự ngập ngàn ngọc này đó cứ tế chỗ thiết cứ tê chủ thiết đại miền sập hiệp đau kháng đau kháng tê hạn hạ tê chủ cử tê chủ thiết đại miền hiệp đau khổ bẩm hót ai đặt bẩm phái riêng cai ở trại pro bạc, cứ tế châu thiết, cứ tế châu thiết, đại đảo kháng ai
đốt riêng cài bàn. Anh đốt riêng cài bàn. Chị ra nạ tây chỗ, cứ tây chỗ thiết đại thôi ở riêng cái trụt trồn. Chị ra nạ cứ trụt trồn. Cứ tây chỗ thiết. Đại ai à. Vừa ỏi riêng cái trụt trồn. Vừa ai riêng cái trật trù. Trật trù. Tì prám ba chạc cạc tê chô. Cứ tê chô thiết đại thơ nê tí rùm lì à hà. Ba chạc cạc tê chô. Cứ tê châu thiết đại miền địa tỷ rùm lưới à hà nhóm anh bao tiền là sập thâu bạn á ồ miền ở không sập thâu coi lùng chà đỏ màu. Này cứ lẽ cả nào bỏ thiệt đấy. Tại sao thiệt nâng miên sập hiệp cả là anh miên cái đau khăng miên cái đau là môn hay tê chỗ thiệt lá có ai gọi riêng cái trộn trộn chẳng tớ có miên ca phải nhật mua nâng anh miên lẽ cả nào xê chẳng tớ và nà sở rộp màu nó cứ tê chỗ thiệt tớ mùi nâng anh tê chỗ thiệt tớ mùi nâng anh. Vâng. Lời dân mơ sập hơi sân ấy hiểu ná. Dân mơ sập hơi sân giảm lùng cha đo lại nước lùng cha bây giờ. Chân thế hiện đại dân trâu dọc mặt sắc xa cứ bạc thờ vầy. Nà bạc thờ vầy ná. Dân mơ sập hơi thằng ngọt nếp biệt thà bạc thờ vầy thiệt ní. Miên vệ cho nạt thạ thá bạc thạ dạy tây tệ bạc thờ vầy. Rook a na, romain, prajak. Bro hai no, rook no, small tha, bat away. Piet tha prajakni, ku minay tha, prakot, toniba. Minay tha prakot, bak, prakot lang, eh? Na, prajak. Tipi, put hope, mahon tay hot wang. Chia y tay tay bat away. Rook a na, diamonds of hip hom kat lang, bro hai no, rook no, small tha bat away. Bay bakari net. Hạ vi và tây tế bạc thờ vấy. Bạc trong tình này cứ đòi bạc ra. Rút cái ná rồi mình trâu lực. Tùng cao đòi bạc cam xem xếng. Bố hẹn nốt rút nốt mô thá bạc thờ vấy. Bạm xa hạ chia tạo rù bàn ní. Bạc thân tế bạc tất thạ hân tế. Ê tha tế bạc thờ vấy. Xa hạ chia tạo rù tầng lại. Rồi mình tăng nốt nông tình nốt. Bố hẹn nốt rút nốt mô thá bạc thờ vấy. Chẳng phía át bài bạc thờ vầy thì ngọt nguyên màn nhỉ nhũng. Mấy lệ riêng cho lòng khá nha chẳng nhỉ nhũng á. Bài hai trọc buôn mà nó nhỉ nhũng. Đó bây bây bàm buôn về. Đâu với nhàng. Ất tam lục đạp đó. Đàm bất buôn buôn mà bàm về nhá. Bàm bạc thờ vầy ế vã. Nì sạch tá. Nì chi vật thề nè. Bạc thiệt tâu tế. Bạc thờ vầy thiệt. Bạc thờ vầy thiệt mên bất. Mua thả thiệt. Bố sụp hiệp mình mên sát. Mình mên chỉ vẽ. Rồi hãy nói tớp mùa tháng bạc thờ vầy thiệt. Lệch mùa đó lệch buồn nó cứ lột bởi dô biệt thờ bạc thờ vầy. Đó là lệch bám. Kháng chồng nó cứ bột mùa đang thiệt điện. Bạn đã bám nây nằm. Rồi có buồn nây khẳng lờ nó. Như nhóm càng dọc mùi nào có bà này ná. Bộ bà đôi thế này. Dân càng dọc thang mùa thờ bạc thờ vầy. Bố chỉ rốt đai bạc chát. Mùa thờ bạc thờ vầy. Bố chỉ rốt đai miên giập hiệp thông. Mùa tạp bạc tạp vấy bố trâu. Rút đỡ tay lực tầm càng lạc. Mùa tạp bạc tạp vấy bố.
bằng ruộng bằng ruộng nó sẽ hạ chia tờ thoa rứa có thuê ao sẽ hạ chia tờ ruộng nè sẽ hạ chia tờ ruộng từng lại nắng tăng nóc nong tì nốt ao mùa tha bát nè bát thà vầy chân mình đa phần màn này nó như nhôm ai cọt mình đây đọc không sập hơi mê riêng dở nữa nè ai cọt tứ hay ngày cái đó giờ ngồi school bịa thà bát thà vầy nắng bây giờ cái xua bát thà vầy prai thà mấy bát thà vầy prai thà đầy đầy nắng miền đây thà mấy đầy cứ đầy là ngày vô lấy nhôm chẳng bạn thà vây prai thật đầy đấy miền đây thà mày đấy cứ đầy nằng ai đằng miền đây thà mày nè nằng để ở riết slide cho ngày ta đòi dân để riết ví đằng đấy đây chúng ta tập bạn thà vây nhỉ nhổm đây chúng ta tập bạn thà vây cứ chỉ ruột mình giáng đá miên phi bạch chả bạch cọt chả bá rước có chỉ ruột mình giáng đá vừa ao giả hạ chia từ ruột đợt tới mọc được chôm được non tí thì nốt ở mùa tha bạn thà vây nâng bạc thờ vầy đó bỏ đọc bê cho biệt thập bạc thờ vầy nâng mọc bồ cho môi nâng thiền ở lúc bạc thờ vầy dừng vô lại biệt thờ thiền thiết nông tin ý mình mẹn bàn đò thiệt khó màu chứ nấy dũng dừng thọc đằng mà ôi thật thiết cứ chân ngay mẹn ọt nâng ấy ôi thật lưu thật thiết ố xong đau đó chân mà nu để slap cái quả màu ở chân tư nâng cái hào thật át thệ thiệt ai bỏ át thệ thiệt thiệt bàn đò chân nâng ấy thiệt nọc nông thì này cứ ní sát tạ ní chi vẹ toàn ấy ní sát tạ ní chi vẹ ní sát tạ mình men sát mình men chỉ vật mình men chỉ vẹ men này thay chmô ta thiệt nâng cứ ọt chì đôn chi ọt chì bật xong ọt chì bật cô nà mà nẹ tế thoa nâng cứ chìa thoa để cả láng pru ở sài bách bạch chảy hãy đọc bê rồi lút tao nâng còn men dương nè rồi lút đá pru ở tàu nây bách bạch chảy dù lấy bớt chẳng bạc thảo vây thiệt nâng thiệt nắng chia bạc thà vây nắng chia dương đấy bật bò được sáng nhỉ nhớ chia dương đấy bớ ở đề bạc thà vây nắng cứ mình men chia dương này để thà bạc thà vây miết sập hiệp rừng tôn nắng cứ mình men chỉ mua thà bạc thà vây nắng cứ lẹ khả nại toàn đấy nhớ bạc thà vây miết sập hiệp rừng tôn nắng cứ sầm nát đó lẹ khả nại bằng bạc thà vây chẳng biết thà bạc thà vây số thằng miền này chẳng mấy cứ sầm nát đó rú đai prachà rú đai prakot cho ba rước co rú đai chỉ tiếp rồi chôm chó nơi xa hại chia tà rú chán tàng lai chôm nay ai kia xuống tha táo bạn thà vây miền lẹ khả nại chẳng mấy nắng dừng slide tha bạn thà vây miền lẹ khả nại rừng nắng nắng tồn hay chẳng đăng thà rừng tồn men ót vô đây mạch đây mặt hàng thứ sẽ để ra riêng cài dương nắng tròn lại na rừng rừng bạn thà vây tròn lại na tồn tốn bạn thà vây kru cam mặt hàng bằng hạt bằng riêng sắc hạ cam rồi còn nè cả thầy vô kia bị cho nè bà rốt cam mặt hàng nắng chúng ra nọc nông thiệt nó cứ thôi tục nông trần thôi tục nông trần là rừng tuần bạc thờ vấy hồ chí riêng áp báo tầng nền vì vô có đau tự chế tê chỗ dẫn đến bỏ được cam rư riêng chân tầng bạc thờ vấy thiệt miền hiệp rừng chia sự hiệu viện lạc hẳn nạn chỗ tầm bò một tiết thì bài ta bạc thờ vấy thiệt chia thiệt môi chùm phúc chị tu tớ này dùng hào tha thiệt đầy chị tu tớ dương tay này hào tha thiệt đầy để bạn thầy vây thiệt tam sọc tam khung kia ọt vô lấy đấng ấy bạn thầy vây thiệt ta bây giờ như vậy ta thiệt đấy thì vô bà này nhớ thiệt đấy vô bà nó phía xa nắng nắng dương cục như sạp tớ nó còn chị đầy ơi còn chị thiệt đầy ơi ta bọn dương như vậy ta bạn thầy vây thiệt ọt đằng thì nế thiệt đấy mình lẹ khả nạ rừng hào tha các khả lạc khả nà các khả lạc lạc khả nà miên từ môi các khả lạc lạc khả nà các priêu thiếp chú môi mà hà phụ tử rốt đài nâu sao bay tiết bạc thầy vầy miên lạc khả nà rừng chiêng bởi dân dây bạc thầy vầy ta ấy cất miên sập hiếp rừng tồn ta bởi dân dây priêu thiếp chú môi nâng rụng đợt tấy bần đa bạc thầy vầy ở bao tê châu vầy dô rụng ná đài miên sập hiếp rừng chiêng kê nhìn nhộn cứ bạc thầy miền sập hiệp rừng mà giang tiền bạn ta vay tiền nấu chỉ tiền ở sài nâng chỉ tiền tăng rồi bỏ ruộng đầu tây đôi chỉ phải đấy chỉ mỗi nâng vật họ xem xét tăng đại miền chỉ vật nâng không miền chỉ vật ca bảo vệ bạn ta vay tiền tranh hai ruộng riêng sầm tham xem xét po sầm bò xem xét phong thằng ca tự tua đắc này ca po vật trâu xem xét bàn đo ruộng bà rắm sạt tiền rắm quan tiền rắm rạ xà rắm tê cho phát tập tiền rắm vay cho phát tập tiền rắm thằng nấu co bạc cát mình bàn bạn thầy vây thiệt này cứ đau tu sống khăn nè rồi ngay để nhìn nhôm
khơi po ni po nu nè ni nè nu sùng co ban chẳng ni chẳng nu nó có đói xa tài miên bạ thà vây thiệt ngày rồi sanh na bao vi bạ thà vây thiệt hói ca bạc cọt lao ngày nấy à ram miên ru sùng lên khăn ru chẳng ni nó cứ mình miên thế bỏ mình miên thế chẳng ban chẳng mơ nó không nong sực đây quần giò bẹ thà bạ thà vây nó cứ tha chật ti bồi chôm cho nè rục tầng lai đằng ai rồi mày sa hại chết từ rục tầng lai đằng ai rồi mày tăng nâu nọc nong rục núp rồi hại nó rục núp một tháng bạ thá bạ thà vầy nay ti vào mán đi nhổ nay ti mán để một tháng bạ thà vầy rồi rục sa hại chết từ rục nó tăng nâu nong tì núp rồi hại nó một tháng bạ thà vầy nó nay ti vào mán rọt mỡ muối pí bấy ti mán nhổ thì buồn cái lệch nữ thì buôn đạt thì pram mà đó thì pram đạt thì buồn cái mà nè đạt tam đạp đấy bỏ cái lệ chứ bên cái phải lấy gì là cái lệ là khâu lủng đạp đấy bỏ chẳng nhiên nhôm con để chạm tới thà bạn tao vậy thiệt nếu bị đau tôi sủng khan mình tên đấy nó bỏ mình đa ruột mà phải còn bày nó cứ quạt này ai chỉ tia sai đó bao ruột được tay ông bà má đôi chụp hai đấy chỉ tia sai đó bao rút cái chết nâng mình nô bỏ giờ cái lúc kia rồi ngay bỏ miền phèn đây cho tia sấy ru nở bàn đấy bỏ nọt bàn đi chẳng chẳng nam mấy người ruột đợt tây đằng ấy để ai phải đợt tàu bán cọ sấy nữa bạ thà vây thiện như ai nâng chọc thì đây là bán bịa thá bạ thà vây hay là con ông ruột cay giờ miền bạ thà vây ở nhiều miền đấy miền ớt bỏ đó là pe đăng thai cho bạ thà vây chẳng khu sờ lại nhé bỏ khu cho chuẩn bị bà ông sầm đây chụp bùa đi hồ lớn á mà đi hồ nè có bay thưa sĩ đây sắc xa bị cha rồi nay chẳng đi thà bồ câu rồi mê mình bậc căn ru cứ đây hàng cào chẳng ná bồ câu có mình có bay bậc căn bà ta vây thiết đây chỉ thiết hàng nón cầu giang đủ đài rồi ngay nhìn nhôm miền tàu bậc căn đây hàng cào nè bà ta vây hàng cào nè để dân đào cho ăn rừng rừng rồi ngay nè dân miền đài bậc căn thay chi rồi bay chỉ khuôn dân ở đó đài bậc căn thay chỉ khuôn dân đấy đây cô là tân của man hay tài nhổm thầy pram ấy là của man hay tá tân ó năng dương miền đại bạc can thảo luôn nhổm cả tình thành đầy miền đại bạc can nhiều đấy ó đại bạc can đây chẳng dương mình đại tàu bạc can đây hàng cào vàng nè nè mình đại tàu bạc can đây hàng cào vàng nè có mình qua bấy bạc can đây hàng nâu nâng cửa giang nuôi đài đây càng cao nặng đây càng khôn nặng ngọt miên ấy khóc nê tê nhộng khóc nặng khó đòi hôm nay đấy sạch đây sầm qua đòi hôm nay đấy sạch cái tật hệ tê đấy rồi rồi ngày nắng dương và càng thật đây càng cao chết đây à ấy đọc về dương sầm qua thạc hàng khôn nít chỉ tu luôn là bao dương và tam sạch đây bất càng cao có bạn thà vậy càng khôn nít có bạn thà vậy pro hạt ấy dương hiền sầm đây chứ ô vì miên là cái nã rừng tôi nổi khỉ mà đấy nhộng thì nhôm tôi sẽ bạch đây càng cao mới rừng tồn nón rừng tồn hay đây càng nông đấy rừng tồn này chẳng miền đây kho nỉa để kho nó cứ tròn đá sạch cài tận thế cả lang bậc can đi chẳng bỏ ngồi dương bị cha rồi nào vực hạt nó lẹ bọn nó sẽ đây bậc can chẳng có nói nhiều ưu tiêu ho đôi thai nhiệt nhôm miền côn rồi chào chị tia sạch lang ấy chẳng tư quạt đa sai rồi có quạt cả chủng ngư na mui chỉ bọt bọ dơng chỉ mui chỉ bong phôn chỉ đôn mui chỉ đây chỉ spa mai chỉ phe gì chỉ bốc mà đai rồi nào mui khnề nâng sập bay đi chỉ đấy sập ta lừng hết lá còn sập thì chẳng nữa bữa sáng nào ba cả nãy chật nâng tàu dòng thảo mai khi ông sập bốc khi ông sập côn khi ông sập chật nâng giang mấy vậy nhở có đâu có đùa lớp á bị bạ chật ở tập này hồ đấy hồ tập này hồ á nè mà dây rương mùi mà thọt từ riêng nơi bà tế ghế tụi bần bàn bà lồng láng mong bày cả lát tụi bần bàn này nhu tụi bần bàn chân tới tụi bần bàn bà tế bà sẽ cà nó còn miền côn trồng bò mùi á ná hay côn còn miền côn sợi bì côn mùi cà hay nó côn mùi nó nâu trồng bò thì quạt tớ quạt tay nó bà kênh của phế hay nâng nùm muốn quạt quạt bà kênh dừng hàn đạc bà thấy quạt hay quạt sạp thổ lùm cháu xong này thổ mẹ đàn nàn rồi tệ nó ngồi quạt sạp một ngày pram nửa tì một ngày pram tì rô ngày hay quạt thập rô ha đo là ngày mùi chá mà quạt ngọt nhiệt nhộm đừng mà giọt bài quạt hôm đây có mình luộc chư thôi ai lùm cháu hơi chá mà khi em gần nàng ngọt bà đây mà chơi bà cháu nào ta không đây mẹ đàn nàn rồi tệ nó ngồi quạt bà cháu đàn nàng vì sẽ đây sạp rươi rươi tức
đó là phía phía về đang cao lắng có thuật bà này nhồm mua hai đấy bớt mau phía dịch đây bởi can tham vì miên bóng chữ tiên là những bọt bạc tử tại bởi sân chí cần nạp phê nâng miên ca bởi cha rà thạc trong tay chỉ thiết đại bài tử rồi lột tử vì niên tử dương miên trâu tàu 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 sau sát đài rồi có cao tục cho mùi nâng bạc thầy thiệt nâng đấy rốt ngay cái cặp đây bị cái lấy mùi tôi chạm bị cái lấy mùi rồi có cặp đây không có đạc hàng cao thì hơi nhắn á hay dương miên tử cắt tốc cái cặp nhóm hai cái cặp nhóm hai dương miên tử dùng sao cả ổ tê chân giang nam mình một cô có bây đọ nơi xịt đây bà càng ngón nó không bạc thầy không luôn nè để thà bà càng nó chỉ là bọc luôn nó đọ sẽ cài tật hiện nâng tránh ở khơi thà trong tay chỉ bạc thầy thiệt chân cà nà bà khơi bạc thầy thiết nhiệt nhô mình ban cắt tốc tu mà nó chỉ muốn nâng bạc thầy càng cao giang ná bê để bạc nhà cao láng khơi bạc thầy càng nóng xịt đây sau sạch xua nâng ọt miền tế vô ta bỏ thời gian tế nơi tập can thà cồn khi nhom đây khi nhom bồn khi nhom mai khi nhom bột khi nhom nhiệt khi nhom mật sầm lạnh khi nhom mình ai là băng sẽ đây tục bàn thì giờ đây nhom rồi hạt đây sẽ đây sầm co nó cứ cho tật đói sạc cài giờ tật hệ bậc can thà miên luôn cứ sạc cài tật hệ ấy bảo san bậc can đọc bao hàng cao thà miên sập hiệp tiền chẳng đi chẳng nấy cứ cho đói xa sạt tật tật hệ chẳng sạc cài tật hệ nắng à cứ chia đam hết nó mọi bột bò sạt dương tập can là bài giúp phụng luôn nhìn nhôm lẽ băng ra sợi cây tới thể tranh tới bài chụp phun nâng bật đây toàn đấy lẽ băng ra sợi cây tới thể đứng tới lên tới căn bài chụp phun này đời xa tay sợi cây tới thể dịch đây dùng cua thèm miên sắt miên một con miên tu luôn giang đi giang nung nâng ai tới thừa dương vừa vỡ non quạt là song xà đấy hôm nay này tới thể cứ cài vô khóc dùng cua không là băng mình miên nâng thèm miên ấy là băng đại miết tôi dùng cua thảo miên từ về nhổ đấy chẳng cứ dùng sắt xà đo chụp nội đi hái có bây giờ tôi vẫn hát đi chà ra nè ôi khơi à râm hàng cao đôi chìa còn nạ bê để nhìn nhộm đạp bạc và xong ấy nè bố đạp bạc và xong vì kênh hình hành ngày về nấy nâng đi chà ra nè thà bạc thờ vây chân tư đầy đầy chân tư nè bố nè tờ tuốt có bạc thờ vây nè đạp bán có bạc thờ vây hãy bay nó có bạc thờ vây đầy mê nó còn mê nhộm ê lùm chà mấy tàu hạ bài nó bạc thầy vĩnh chẳng mẹ rò ngài nó chán đầy ấy chẳng ở giờ phía vẹp bất tới chán bạc thầy đầy nhỉ mẹ nón bỏ phú bài nó mẹ giờ phía rừng tàu nón xùm lo nó mẹ giờ phía rừng tàu nế hay tụi xong đây tụi tôi chẳng hạn nhiệt nhôm nó mẹ giờ phía rừng tàu nón hay nhiệt nhôm nẹ đại nó mẹ giờ phía rừng tàu nón miền hay bỏ mẹ giờ phía rừng tàu nón chị ấy chị sát chị bỏ cố rồi coi chị bạc thầy thiệt chị bạc thầy thiệt ớt miền sát ớt miền bỏ cố đi rồi khai miền bang bị cha này chẳng ổn nhom cả ná này phơi bẩn vén nhom cả ná chưa đặt là nhom cả ná nó mau thằng đồ mà chưa đặt là mà hai cục sầu sạch đây dùng coi thay dương này phơi bón cứ chọc đây sạch cài tật thể phơi bón phần thay miền ấy om song kháng tật thể lâu hẹp om song hà à đang khâu nó nhiều mà bỏ hãy bỏ miền a cục sầu chỉ bỏ ra vai chẳng ban đôi chạm vật tổ cái bớt on thì bọn nâng tôi về mình sang vật tạc này cả của sao là non ai vô non vật tạc sang xa chẳng của sao là non ai rui chạc vật tốt cứ của sao đã bởi tốt đòi khơi nào bạc ra mặt tạc thổ toán hãy nhìn nhóm sẽ liệu bẹt tổng liệu bẹt rõ ngay nâng có bây bị chạc nà thạc bạc thở vây thiệt đây chẳng thế nè chẳng rõ ngay để dân này dây bỏ ra sạch đây tổng liệu bẹt chẳng đi chẳng đủ ấy nâng dân này dây nâng khó rưu chẳng mạch thác khó tê đòi ca bành nhạt toàn ấy nhớ ta ở đây để khóc cứ sùng coi non rồi đang mình miên đến tháng thả miên đi để khóc trăng nâng ngấp bỏ nước non của sô đấy bọn sùng đây người ta rừng bọc cô bành nhạt nâng bọn lợt máu dây xa kha nát bên này cả sợi thay press ray bọn promo của liên đấy bọn sùng đây người ta mình men thả sùng đây đi bọn tai bọc put chim chả bọn ọt miên xịt đây sùng coi khóc đôi dương ấy hay đó về dương bao cái này láng dần mình nè ạ của sô cả là dân ban cái miên mà tệ mới cái thảm ấy chơ co mình cắt sạch co mình sầm lát xa co mình thật ta bạp rồi còn bạp bốn rồi còn bạp này dùng hãy bà con thật bốn rồi hồn ổn nhé dương cơ tha bạp nóng to dương tôi lùi kê mày đấy bạp nóng to dương tôi sầm lát sạch con tay như nhôm trâu đồng thảm miên bạp mùi tiết xong bây mình tôi sầm lát sạch mình tôi lùi kê có bạp này cứ bạp không chật ớt ban bà con tàng cài vì cha đấy nắp bộ nhiều ông coi nó không tôm nó không tè
khâm nà nà mà này ấy chẳng dương miên ban tôi sầm lạp kia nà phân tách chất đầy dương khâm nâng cụ xa được ạ cơ xa cụ xa được ạ cơ xa nàng ấy chẳng mân sầm lạp sát mân phạc rương sầm vắng mân lùi trọc kê nâng mân bật có thạc bôn rồi hô tê tô tài miên ca ọp rung chất bằng thaym tiên toàn ấy nhúng chẳng ạ cơ xa nâng là ạ ạ ạ cơ xa đa bà bà tư được ca lùi thọ phân trọc sầm bán nè sầm lạp sát ấy dạng nà cái đấy nó vì chỉ ba cơ xa muối cái hào tha vì tất cả mẹ cái này để nóng ai mình sẽ phép cổ kriếp bộ chôn từng này nó đăng ba nổi nghề tại đó bê ác của sao mùi tiết nó nguyên sử ngâm khăn ông chất sẵn đà nổ bà sân nà bao nhiêu mình miền ca ọc rung tu miền chất bị chà rà nà khăn ông sẽ tập ở thàn thế cứ bạc nổ khăn ông chất nó rồi mình cạp là ưng rì rì đôi chỉ ca khơi ca lư ca thông khăn ca đăng ru nhìn nhôm rốt ngay miền bàn bị chà rà nà trong tay chỉ chất khơi trong tay chỉ chất lư trong tay chất thông khăn trong tay chất đăng ru trong tay chất đăng phật tập tẻ miền bàn bị chà nà chẳng ạ vâng miền bàn bị chà nà chẳng ạ hay nhìn nhôm mùi mùi xua nhìn nhôm thơ bọn màn chân nà mới xàm sọc chân nà mới hay là bọn sạc cài tật hay bàn khá nấu ọt đà đăng thác sạc cài tật hết miền này mệnh hóng thơ bọn đăng ở trong cửa nà thơ rạ xa sớt đăng ở trong cửa nà rạ xa sớt vâng ta bất ở vây ở vây đại chia của sọc đấy ai của sọc đấy nó cứ ọt miền dương to là sọc trong tay khẩn nặng thì chất cả lắm rồi lột từ ắt miền sát ở miền bốc còn ni ai cư chi của sao để nói mãi phụt bò là sát nữa trên trào ông pi vót ở sông xa ní ní bàn toàn thế nhóm bỏ chân thưa bôn lắm thưa bôn mình phải cọt hà rùi chạm phật tục tế bà sanh na bà vô tem để mình chul hai thưa chọp đá sạch đây bà can mồm thưa bôn rằng mấy thưa của sao rằng mấy tam bay trên trào ông pi vót ở sông xa ní cứ thưa bôn và bà tớ đầy cá lẹ bằng nữ tịch hệ cứ ca dối vô khó chẳng bọn đại lạc bọn là tất hệ lạc bọn nơi dịch đây vô khó nắng chẳng bạch trâu ca lùi tiếp bọn à thì nế xong khăn cư miên xác sạch tệ xong khăn cư miên sạch tệ nế chẳng dương sắc xa đọc bạc thầy nó có bây bạc trà nà mấy gì giống rừng tôn rừng tôn bạc thầy bạc trà nà tênh mặt đoan đây đa chóng côi bạc ấy dạng na cái đây nó nhìn nhôm chặt sầm liệm bẹ chặt chan chặt snang bao thuê ấy nó cầm nót đăng thả trong tay chỉ bạ tờ vây hay chặt lại đăng nó có trong cầm nót đăng thả trong tay chỉ chặt ấy chẳng tới một ngày tinh đong tới vừa ao chặt nó càng đại sinh ngọc lào tụ bây chia cả nạn nó mình toàn bàn đo chiên sầm hạ bàn ấy cả đấy mình lấy cao bà rung chặt ri rương ấy nó mọc nơi dịch đây sóc nóng nằm bạch chặt bàn vô bàn ấy vớ này là dương châu đó thiệt tỷ pì nó không mà hai phụ tử cứ áp à bao thiền tỷ mùi a à bề tế xạ hạ chia tạ rù bà ní chia bê thua tê thật tê tê áp bao rù kể ná rù mê sai tổ can xạ hạ chia tạ rù tầng lái rù hạ nô rù nô chmô thá a à bạ a à bạ vô áp à bao nó cứ áp à bạ ngay còn là plát xệ tôi chỉ ao tầng ná chấm tìm mối mua thả báo pro chỉ rút đẹp sai tổ can sa hại chết ta rút chán tàng lại pì apa yết tế ta ni sốt hộ pro hệ tế vắt hệ tây tế áp bảo rút cái na rồi mê nhang sa hại chết ta rút ao chấm rán pro hại nô rút nô mua thả apa tìm pì ni mua thả báo pro hại đây nhổm cứ chỉ rút đầy nhang sa hại chết ta rút nó ao chấm chấm rán bây giờ thả ao chậm rãi nó cứ mê ra thả nhang ruột đặt tay đằng ánh ao tập tập tới nhang cây cột bọc luôn ao xóm xóm rãi vâng bảy ta ni phụ sao pa tê ra cả tây tê a pao ruột cái na rồi mê ra xa nó giả hại chia tờ ruột pro hại nô ruột nô mua thả bạn không pi pa thở vây thiệt nó nhổm không pi pa thở vây thiệt pa thở vây thiệt giả hại chia tờ ruột tầng lái rồi mê tăng nốc nông tín nô chúng nay à bà vĩnh à bà vĩnh cứ chia rốt đây để xa nấu sa hại chia từ ruột bởi dân ông bà ma tấu à bà nó kêu bay đầu chia phi chỉ nè đây để xa tốt nấu không có được còn tốt nấu bái mình ói vật hậu nâng bị liệt cha nhầm pi chan sang được còn phi chỉ nè nâng dần giờ lấy nhôm giờ bà đấy bỏ miền này tha đôi chia nhân nhôm đạp ca nhân nhôm bẹp ca mà lấy máu đạp nồng nồng thì chớ nó bởi sao nào bọt ọt cái chơi nó dừng bè máu mà đạp cho nó dừng rồi á ca nó bị chọp ấy miền miền ấy chọp ọt ọt ấy vì là sát tao ai
chẳng làm bài ca năng đâu mà đóng dương trâu miên phi chỉ nhẹ nạ mày đấy chẳng hạ bao năng đôi phi chỉ nhẹ chẳng cứ vía ruộm vừa oi sa hại chia từ rúc rúc đợt tây cầm pi vía năng ai miên ca phát đông láng rúc rôm khnề láng năng cứ hạ bao thiệt buồn bẹ vợ tệ ta ní sang con hà tệ sam pân đề tây tệ hạ bao rúc ên na rụm bành rúc nô sa hại chia từ rúc rồi nô rúc rúc một tháng hạ pram hạ bao gì vẹ thiệt tố hạ bao thiệt tố thiệt tất men bất mô tha bảo thiệt ai tự khơi thiệt nè nông thì nế cứ thiệt xong đó ấy bớ nế sát tá nế chi vẹ mình men sát mình men bốc bực cổ chạm lùng chạp vô chọp hái chạm lùng chạp cọt tiệp vô là bạc với ạ báo tê chôn ai nhìn nhộm ná hay dương mớ ạ báo miên lạc nạp của màn giang nhìn nhộm ạ báo miên lạc nạp của màn giang miên pi nó ti mùi kế bớ bạc khẻ lạc nà miên cá hô tứ chi lạc nà à bao nế ai mơ khôi nơi chạc khô bình nhiên bà nế ai đang nơi chạc khô bình nhiên bà nế ọt bà nế nhôm nế đại dương đâm thà à bao nó cứ đôi mà nô phìa toán bỏ lâu tiêu ho thà nế ta là chắc nhìn nhôm nế hãy đi tật bé để dâng do đây tập ba tôi thì chẹt thiệt ấy tay chú thiệt mà nói cho tiêu họ thà tức đào hình ở tiêu thật đào ba tôi đào thiệt ấy tay chú thiệt chẳng đại dâng ba nắng ba tức được gặp ba tay chú chẳng tức ai ba bà này ở tay ba bà thì tức á chẳng ba nó không nông khao tập bia rắm dương vi à bao cho nhá nhiều họ tập bia rắm miền bay mình chẳng họ tập bia rắm nè rắm cua được cá bắp tôm miền nào bỏ cứ ban đó rút bay cứ bắt thầu vây tê chỗ hay năng vi dụ vi à bao cho những phu à bao ba hạt ba này toàn này nhóm à bao ba hạt ba này tai để dương đâm thàn năng cứ chả bao nấu pê na nhỉ nhóm nấu pê để dương chạm máu nó khinh hầu ớt chẳng pê đã đâm thà hầu nắng đòi xa dương tập bác rư coi dạng này nhổ đã đâm thà hầu nắng cứ đòi sao mình nấu bình nhiên đã đâm toàn ấy cứ dương xong coi thai chè báo trong nà cứ nấu pê đã hầu này toàn ấy vớ rư coi đôi chì tự cọ chẳng hết nè nhóm đạo tấu khơi bị chì điệp ấy chì điệp màu tàm tà lên chẳng dương đâm thà ớ à báo thiệt cứ nấu lơ lẹ khả nạ hầu rư có chì điệp chứ đôi rõ ngay dân như vậy thầy dân hộp tật dân ngụt tật nó cứ đòi ca bánh nha tí ná tức mình ai mà bác sẽ ra riêng ca dân đòi ca bác đôi thiệt ở tây bà này à báo cứ ở đây à báo cứ đăng bán đôi mà nội phía bố ca đăng đòi lạc nạ hô nắng lạc nạ triệp bánh hay dân sao mà thầy dân hộp tật hộp ấy dân tới bỏ bánh tam bánh tất bác bà này toàn hay nhóm đại dân bác tôi thì chạy nó thiệt ấy thiệt lờn tê châu thiệt ta tư đáo nó có tê chô thiệt đài vô lớp á chùm râu á này nhôm bỏ mình một bột ra đằng giờ ngọt đằng thế nhìn nhôm nó ngọt đằng thì ní cư đòi sắp như tự nhiên là bỏ trông bàn ra đằng á bỏ xong đài màu đầm bây ở dương bàn vô đâm can rồi sắp bác đọt nó sẽ đây bỏ can muôn nó không thiệt nó thay chia rồi bỏ luôn lạc nạ tí pì a bon thần á lạc nạ miền ca cọ đông chỉ lạc nạ bỏ đôi chia đông một mùi chẳng hạn nhóm để thôi ai vật thậu nắng cọ đông thì họ đôi tự cọ chẳng rứa cọ đôi chia vật thậu ở vầy mùi đài nâu chỉ đông nắng tộc bàn nó cứ đời xa bao nàng ai chỗ tớ thôi ai ru nàng ai có đông chỗ nè bà nãy nó bê đầy dương khơi thmò rương được tổ niệm thmò nó có nông thmò miền thiệt tật thiệt lớn thiệt đầy ấy nó không thơm miên thiệt đầy miên thiệt miên ở miên à bao anh nhóm miên nhân nhóm trâu chăm tham mà hạ phu tử buồn quật mình đai cát bay khoác mũi cứ ở đây quật cát cứ cát mà đòn buồn quật mình đai bay chạy kia đi toán ô tiêu ho thanh ít đông thơm mùi cho bỏ kê xua thẳng ta nó không đông thơm nắng miên thiệt tất ở chỉ tu tới dân cơ thể ập miên đi phụ tất to là miên sập hiêm riêu hôi chăng mà nấy nhóm bạn đây nhôm thử chạm thà nó không thơm nó có miên áp bao này tay còn hạ áp bao nó vì miên áp còn tay bị tạch
đoán chứ nào với đam mê và cắt cho ba chân kế cứ bạn thay vậy bạn thay vậy này ai miền khăng mình tên nó cũng lang quất khăng tôi thua ở dương mơ tôi khơi nó bạn thay vậy từ mũi mẹ đấy vấn thái ca bơ tớ mình men miền tập bạn thay vậy mình men miền tập thiệt đây thế nè miền ruột đầu tây trả tiền toàn đấy nhóm miền đó cũng vậy rồi nè à bao của miền này cho bờ kê su tha ta nó không lương nhìn nhóm đọt lương cho tràn nằm bài sổ nè nó không đạt lương năng miền áp bao hết miền thiệt tật hết bờ sân pro ở đây dân ở riêng áp bị thóm như thế này thầm ấy mình đai tật nà tật nó không lương đi tật cứ tật ấy mà nè bò tái đọc nông áp bị thóm vào ông trang hình đấy nông lương có miền tật đài tròn tài áp bao nó viết tích mình tên áo quay đáp vào các lãng cứ tê chú thiệt viết vào các lãng vô ở dương cơ thà miền tại thiệt lương ấy thiệt đầu tay ăn miền này vẫn ta bất miền đò pro toàn thấy nhớ tê châu của miền vây vô của miền à bao có miền là ớt ớt nhớ là ớt này sống bay tạc nông cho lắm của miền cho bọ trâu cai như nhóm rò ngay nắng nè có miền thiệt tầng bùa đằng đài nắp còn bà còn thà bao nó dương mình ai tập bạc ai bà này bạn nói xua thà nông chó miền là bao ấy thà miền khi tầng buồn nó cứ mình ai cất pra chạc này bàn thì tâu ná cứ tâu cho mùi cái này ờ này chú mùa thà phát tạp bia miền là bấy xâm đào đào ca bạc ở vô lấy bỏ ở lâu tiêu hoa thà ở tiêu hoa thà ở tiêu hoa thà ờ mà bạc nhớ này mà bạn chân bạc nó cứ về để dương bạc tôi nguyên tự trợ được cái đáo tê châu thiệt bạc tôi rừng tốt bạc thầy bỏ tái xua tha nó không nâng miền là báo miền bạc thầy báo bạc bàn đấy họ thì dương sụp coi từ lưng lẹ khả bảo vệ của báo đại ai chúng coi thay trả báo bán cứ lẹ khả nạ khô triệp toàn hay nhóm chân nó không nâng có miền là báo đấy mình bạc là sai tạo miền này tác còn hạ báo nó dưới mình ai tập bạc bàn đi vẫn đăng ban đôi mà đầu thuyết đã sụp coi thay vì miền là khả nạ khô rứ rứ triệp thì toàn nhóm bỏ ban này dây ruột đẹp bay kia ban miền đảo bảy á ban này lùng chắc mình toàn lớn á ở mới đào bị nó phô cái ruột cái nè chắc như nhóm bà anh tình bà lọ nè à báo miền lạc nạn bây giờ xem ráp do tàu bạn bạn ở vùng nông bị bắt sơn á về đại dương bị chà ra nè nó cứ bị chà ra nè ở khơi lạc nạn này nó bỏ về đại bay nhà cao lao nó cứ bị chà nó lạc nạn rồi bỏ à báo thiệt này nghe bỏ mình do tàu bao cam à báo hay cho chụp đẹp nông bay nhạt nắng là tàu bao đẹp hoa o thế nè tôi là bài nhà nó cao lắm phải chạy nó lẹt khả năng rồi bao nó tớp bài nhà này anh cao lắm tớp sụp hiếp này bạn mà thôi được còn lúc có đạp thôi anh ấy phải cao lắm ta bỏ nấu xung quanh là không bao nó cho về bài nhà thế cứ ở đây lẹt khả năng nó cứ xung khăn nè nè riêng nạp bị thôi cứ trâu chết lẹt khả năng rồi bao thôi năng bỏ tê chô thiệt lâu dừng ai bài tê chô thiệt tiện á cho ngạp bao bà nâng nhìn nhóm ai chạp bà nó nè bạn học phía xa nó như vậy ba này chỉ mới từ nãy riêng thọ được như thế từ riêng chỉ mới nãy ở riêng thọ nó người thay giống bài rồi nè mấy tàu lơ ngay miền tây ấy cho tưởng dây mong nhom riêng chọc nạt đi đập pi và long anh lúc đất em đại khơi kêu nhom riêng phong nó thà ni phổ bột này sầm đai dân xua qua thà riêng chọc nạt nông phật sát na nói thà nào dân riêng tàu được đang ngày toàn đấy còn nãy dân như vậy lâu phật sát na nó nhiều còn chứng à báo miền lạc khả nạp màn giáng gì nhũng ồ bạc khả rã lạc khả ná miền cá hồ tới chỉ lạc khả nạ a bọn tả nạ lạc khả ná miền cá cọ đống chỉ lạc khả nạ tuyệt thả tê chú thiệt miền vệ trần nạ thả thả tê chật tệ xả hai chia tạ thò miền nắng mạch hê bà ca xả tây tê tê chủ prai tha rụ kể ná rụ mấy bà ca trông khẩn đa nơi xả hai chia tạ thò tầng lái trung hạ nô rụng nô chung một tháng tê chạc bì tê chạc tê ni xê tê xa hà chia tạ thầm hế tắc hạ thà mẹ bà lế cà rao tê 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 chủ rụng ở nà rụng mê anh phương nơi xa hà chia tạ thó ở miên cầm lăng chắc là trung hạ nô rụng nô chung một tháng tê chạc bì tê chê tê bà rê pa chê tê u bạ xa má bê tê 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 chủ rụng ở nà rụng mê anh phương ở đâu trung hạ nô rụng nô chung một tháng tê chạc buồn tê cho dê vẹ thiệt tốt tê cho thiệt tốt hiếp lương mẹn bất mô tà tê chủ thiệt
Này thì mùi, đơn đấy ạch mưa ta tê chỗ. Đây chỗ cư xâm đạo đó rút đai bà cót trong phần đá này sẽ hai chiếc ta thua thế. Tiếng lại, sẽ hai chiếc ta thua không nên cứ bàn đó rút đó tới cọng phí tê chạy thiệt. Cọng phí tê chạy mà hai phút rút năng. Phí đai chmô thà tê chạy. Rồi mấy thươi nó sẽ hai chiếc ta thua ở miền cầm láng chắc là. Cầm láng chắc là. Miền hiệp mò muốn, miền hiệp chắc là lời. Bấy đại chúng ta tê chỗ rút vội cắt đào. Cả vội cắt đào nó cứ chỉ muốn nói tê tê chỗ đấy. Đọc bê tê bút dương dọc bê tê tê chỗ nó ngay mà bốc chỉ muốn thiệt. Tâu chỉ tê chỗ thiệt. Đại chúng ta tê chỗ thiệt nó cứ mình men sạp mình men bốc cô lộ. Sập hiệp này rút đai bà cắt trong gần đạc đấy. Sập hiệp này rút đại thôi ao xa hai chế là thoa mê sập hiệp chắc là cái đấy. Sập hiệp này rút đại thôi cắt đào cái đấy. Rút tầng ngọt nốt xôn chạc sát bộ cố tú luôn. Mình men chia sát nông ở bái. Mình men chia mình nô. Mình men tèo đá hai con mình men prôm đài. Cứ ọt men sát bộ cố nà mùi tê bộ. Rồi ngay để dương cất hà men tèo đá. Men prôm men mình nô. Men sát ấy dạng nà cái đây. Nó cứ nửa nông nái nây ca bánh. Bánh ạc bạch bạc mạc thoát. Trong tay mà hà phụ tử rút. Rút ở trong tay chất chê tư sơ cực ta bốn. Ta bốn nông tê chô thiết miên bỏ mà nhỉ nhóm tê chô thiết miên pram giang nó tê chô thiết chỉ thiết đà miên phiêu có đau nóng tổ chạy chê dục hiệu vậy chạm mấy nhóm nó có đau có tê chô thiết tổ chạy có tê chô thiết đà đau nâng tổ chạy chia lạc nà rõ bó tê chô ca nà có đau kè ôi mùa tháng ôn là hạ tê chô hỏi bó tê chạy kè ôi mùa tháng xây tạ tê chô chấn tê chô thiết nóng miền pì cứ on hạ tê chỗ nắng xây tạ thế tê chỗ ta đọc bây giờ thì giờ ông pì lạc nà đọc tê chỗ thiệt vĩnh miền phần màn thì nhớ miền pram tì muối ô sma tê chỗ tì muối cái bó tì muối ô sma tê chỗ nè chia tê chỗ thiệt đại miền chia phải chấm nông riêng cái đọc bó sạn pia thả sạn đấy pia thả sạn mà màn đấy đòi nây trong thêm mà đó cứ nào đó bậc cố đèn nấu miếng tân là há và predator để cá chốt chấm pet nó nóng rù sao ta cái đấy sao cái tia cái đấy à na kia cái đấy chúng mua thằng sạt tái đói đòi nây om đòi bò để dài vĩnh cứ sủng bay predator với chúng mua há thằng sạt này tái bờ nây trong thêm mà đó predator mình mua thằng sạt tê pro predator miếng tân là há ấy bố tân là há rồi chân dương cục kia rồi ngay chúng mua thằng sạt ổn bò bà kê hào dương thả sát dương khăn kê ọt nhóm. Ờ, côn kê nó. Nhóm sát này là ai, rút nhóm nông miên cả lại hào toàn màn lại bằng hóng á. Bỏ. Tạm bất bia thả sát thoại nó cứ xâm nào đó bộ cố đài nâu miên kỳ lệ. Xong bay tới mùi cái đó nhóm. Ôi, tờ nâu miên kỳ lệ chúng ta sát thả ngọt nè. Né. Bỏ. Và sát ngay dương cho nó bà bia thả sát nó xâm nào đó tê để chán á. Dương đọc bê chứng như nhóm chê tài ôi thả sát. Cứ xâm nào đó sát tê để chán này. Đọc bê mà nó dương ở đài bà bìa nó nghe. Vẫn tam nay bà bìa thóm, tam bà thóm mà tê sản áp. Ông này tham bà cô ná. Nó miên tân à hà. Rước còn nơi miên ca cho chồng bẹo nó không ca mà cốn. Miên ru chỉ đá bà cô lúng xe mua thá sát. Sát tạ rước có sát phải. Toàn ấy vớ. Nè. Chẳng Osma tê chô ní cư chỉ tê chô thiệt. Chỉ thiết lương mà giáng. Đại miên chia phải chám không riêng cai rồi bó. Sát. Nó không xảy ra riêng cai dớ miên tê chô thiệt. Miên Osma tê chô miền bì san tạ bản hạ tê chỗ cử tê chỗ thiết đại miến sập hiệp đau khẳng nế bà san ba chìa lạc khả nạ tham mà đà tê miền đọc nông riêng cái ưu xma ưu xma thế ưu xma tê chỗ hai bà san ngay nà mùi bà sai thông rưu cực trôn ấy chẳng tốt sạp tạ đau khó khai tham mà đá đau khẳng ấy nhúm đau rồi hô cả hào tạ sò chiếm á nè bò đau nóng bò ọt chìa ba tuần ấy ai sạp đáy nó đau khẳng bò chấm cái đau khang đó hả cái đau khang nó cứ châu nó không phải phết ấy nhóm là san tạ bản nã tề châu vậy toàn đấy nè đó tìm bấy tạ hà nã tề châu cứ tề châu thiết bạc ấy nhóm nhóm ta sẽ đăng khảo ạ nè tạ hà nã tề châu cứ tề châu thiết đá đau khang ai đốt riêng cài bàn nè
Tì buồn chỉ là nạ tê chô thiết đại phơ ao riêng cài trụt trộm. Đôi nhìn nhóm rõt ngay chắc nắng, đời xa tài tê chô thiết này. Bỏ, đời xa chỉ là nạ tê chô này, bỏ miên chỉ là nạ tê chô nhìn nhóm nó thật mình, xanh nhanh và hô, ọt chạc tê. Tại đó bê chỉ là nạ tê chô nó như mặt đốt như mày. Đốt này nhưng ai lửng ngất tư, ai trụt trộm tư, đốt đai nó ngồi chú anh tư, đốt sọ nó như mấy. Ai sâu tư, đốt đai đốt chương nó, chắc tư một tình đoan, đời xa tài chỉ là nạ. Tê chôn này, thua ai riêng cài dưỡng phát tạm miên cùng lăng đào rồi hạ rồi hôn nâng. Có tâu chỉ trốt trốn, đào càng chơi trọt, áp đi chơi trọt đây lửa kè bà đào. Nó, nè. Tí bàm ba chạc tê chô. Tí bàm ba chạc tê chô ní. Cứ tê chô tiết đài miên để tí, rùm lưới à hà. À hà để dưỡng bò được hộp rồi ngày nâng ý nhóm. À hà để dưỡng bò được hộp bài tức nôn chùm nây bọc em. Ê dàng nạc đây nâng. Đài rùm lưới tâu. Bà nó có đòi xa tại ba chạc tê chô này ai nhá. Ba chạc tê chô. Bê khói à hà nâng rớn đốt ọt bà này. Nó nhớ. Đốt ọt bà này ná. Chân sọc bảo vinh. Tê chô thiết miến. Miến pram giàng. Tê nhờ chăm ấy nhớ. Tê nhờ chăm. Bà man phát tốt nâng mũi pí bấy. Mũi pí bấy bốn. Pram phù mũi phùm phơ phát tốt nâng. Miến bàn bọc phát tốt nâng. Bởi vì tốt ná, tờ vinh tình. Chúng mua những dương cổ đoàn này, ai nói chăm, ở trong dưới thang, ai nói vô sự đấy của bạn ấy ná. Chúng khá này nhóm chăm bởi lầy ná. Hay bởi sát ai chăm bàn đằng đó, có chăm thử ná. Làm bây bê đà sập hiếm này tê chô thiệt nâng viên bởi cọt, khăn ông rụ cài nâng dương vị cha nà chẳng thử. Cả nà bờ riêng có đau là ông khăn ngay chẳng thử, cũng nọt đăng thả. Trong tài chế xoăn tạp bản ná, tê chô. Ai vừa thà đau rồi hô thua ai riêng cài nâng trôm vừa thua ai đốt riêng cài nâng đôi bụi tê và đá nhún bụi tê và đá không pin mà nuôi dưỡng ớt bò được phố và hà mà đón ai ru ban mặt tật mẹ nói nhún rước cứ dưỡng ai play bò được phố và hà có ớt ai để miền hai dương ớt toàn sạp liêm này tê và đá ớt này đò pe bò được phố và hà tê và đá trâu tập bò được phố ba mình bỏ được hộp tê đà nóng mình ai tăng được bàn pua pua tê chô thiết nóng đọt như nhóm á bỏ tê chô thiết nóng cứ miếng cùng lang kháng đọt mà nuôi dưỡng bỏ được hộp tầm mặt đó ai lang ngọt bỏ được hộp có ọt sạp này mẹ này nhóm cứ sự phiếp này tê chô thiết nóng vì ọt miên nằm nát đọt riêng cài dưỡng ọt sạp bàn được bộ tê đà đây nó đời xa tê chô thiết rồi bỏ mà nuôi dưỡng lúc bố thà miên cùng lang xào á bỏ miên cùng lang xào á chẳng lâu nhóm an ngọc nế lùng chai này chẳng ổn mà an ngọc nế máu tại chỗ thiết miên pram gia usma tại chỗ thiết tại chỗ thiết đại miên ca đại miên chia pram gia không liên tai là bỏ san san tập bạc san nặng sắp tập bản năng tay chô, cứ tay chô thiết đại miên tập hiệp đại khang. Vẻ hạt nặng tay chô, cứ tay chô thiết đại đại khang ai cũng có riêng cài bàn. Chị ra nặng tay chô, cứ tay chô thiết đại thôi ai riêng cài thương trộm bàn. Ba chạc cạc tay chô, cứ tay chô thiết đại miên miên tì rùm lê à hà. Bỏ tay chô thiết đại miên là tí rùm lê à hà. Chẳng chạm nhận nhôm từ tự mình cọt của bạn á. Ồ. À lâu dương to. Sự đây đang to tiết. Chắp. Tê châu thiệt. Châu thiệt đi vào màn đi nhớ. Dương bán sắc xa chắp thiệt vào màn ấy. Bạn thật vấy. Tê châu. À bao hỏi ná. Tê châu có hỏi. À lâu dương châu đó. Với dâu thiệt. Lâu lùng cha an. An đừng có khả món. Ồ. Tiết tha vì dô thiết miên vệ chân át hạ thá. Vì dật tế sạ mì. Rê tay tế sạ mây rê tay tế vì dô. Rút ảnh ná rồi mê cùng rạp nhổ. Rút hạt nụ rút nụ chú mô thá. Vì dạ. Vì dật tế sạ hạ chia tạ thầm mế. Vì hạ tay tế vì dô. Rút ảnh ná rồi mê nôm tử. Nâu sạ hạ chia thật thoa thằng lái. Rút hạt nụ rút nụ chú mô thá. Vì dạ. Vì dật tế tế sân tạ rô bạ tế. Hệ tộc hiệu về nhé. Phụ tạ sang thiệt tán. Ba bê tẩy tệ vì dỗ.
rốt cái nè rồi mình thưa ỏi mà phụ tử rốt đại cát prom khnhi chỉ mùi năng luôn miền chợ là nè bàn đòi sập hiệp chỉ hai đại cát nô chợ là nè chạm vị tì mùi tục can tì mùi tiệt bán rốt hai bị nó rốt nô chung một thao vì vậy buồn vì do e vẹt thiệt tổ vì do thiệt tổ thiệt chợ mình bắt một thao vì do thiệt vì do thiệt miền sập hiệp cầm rác nhô nằng tăng nén chỉ sập hiệp về ăn thịt bài thá vì do thiệt chỉ thiệt mùi chung phúc tiết đai là dùng hào tha thịt chó miền lạc nạ phi bạc cả vất ham thần nạ lạc nạ miền sập hiếp tâm nền chỉ lạc nạ sầm mây là nạ lạc nạ miền sập hiếp cũng rạc nho chỉ lạc nạ với dấu thiết là miền sập hiếp tâm nền hào tha vất ham thần nạ vì dấu chúng nay với dấu thiết là miền sập hiếp cũng rạc nho hào tha sạ mây là nạ vì dấu với dấu thiết miền bạc môi bạc cả cử ớt hàng cầm mẹ vì dấu với dấu thiết là bọc lăng từ căn hàng lớn ạ à thô cả mẹ vì dỗ vì dỗ thiết đã bỏ trong tơ càng trọng bảy có chật hạ vì dỗ vì dỗ thiết đã trang được nông phù buồn cao tha xạ dạ vì dỗ vì dỗ thiết đã trang được nông phù biển bảm ăn cạm mang kia nụ xa rây vì dỗ vì dỗ thiết đã miên nông riêng cái và mùi á à xa xạ pa xa xạ vì dỗ vì dỗ thiết đã đo đằng hám châu chảnh chọc dỗ bái giống an mà prao nhé vâng đôi mà đấy đạo chúng ta về vô thiệt nhỉ nhóm giống mơ này thì mùi mới chúng ta về vô cứ dùm nào đó rút đá cầm rạc nhô toàn này nhóm và rút cái na đá cầm rạc nhô ôi chúng ta về vô hay dừng sự kết mơ cầm rạc nhô mẹ này nhóm cầm rạc nhô mẹ nó bỏ bần này ca đăng rồi bỏ dương rồi thằng ngày nâng dương mình mẹ đăng rồi bài nhà để đăng rồi ca sân ở mọt nhóm đó to là bài nhà cả láng mà đăng theo cầm rạc dân mạch sắp hiểu về lạc khả nã đó tầng nàn dân mạch và hiểu do tờ bà chà nà như thế chứ dân mơ lạc khả nã thì mỗi cứ cầm rạc nhô nó cứ chung mô thao vì dỗ vậy tí bì để chung mô thao vì dỗ để dân bài tạc cho nó cứ chia rút mà giam để nôm tư nơi giả hạ chia ta thoa tầng lại nôm tư nơi giả hạ chia ta thoa cả lại bì cả lại mỗi tư cả lại mùi như mực cháu bọ thòng á nè thằng này lẹ tới trâu cho anh ai rồi sát pi cái lại mới tới lại mới chứ cho thằng nó cứ vật thổ nó liệt cha pi cái lại mới tới lại mới nó đời xa đời nhiều đời xa tại vì vô những ai chỉ nè bọn nó cứ dương hơi ở pro cái đây trong mỏng nè tị bấy vi giật tế tế san tạ ru bạch tế hệ tổ kiều về nè phụ tạ sang thiệt tám ba về tế vì vô ru cái nè rồi mang thưa ai mà hai phụ tử ru để cắt prom chìm mùi năng luôn viên cho là bán đôi sự hiệp giải hai để cao nó cho là chập bị tìm mua tờ can thì mua bán mua thao ví dụ bây giờ ta mà ham phu tờ rút đầu tay nó bán đầu rút ná cái lòng vì ví dụ nhóm bạn thầu vấy à báo tê chồ rút đầu tay những ái miên ca cũng ra phơi cho là na tờ bán có pro tái ví dụ thiệt những ái chỉ nè nhang rút những ái hoi miên sự hiệp nhỏ rồi có phơi cho là ná cũng ra nhỏ buồn vì vô thiết vì vô thiết nói nhóm vì vô thiết thiết cho mình bất một thao vì vô thiết hai đấy bán sự phiêu vẹn này rút đại tăng nền nhô rút đại non nó giải hai chế ta thoa thằng lái ai phát ti cảnh lái ai mô tật thiết rút rút nâng ánh xôn trái sát bậc cố tú luồn mình men bậc cố rước co mình men sát mình men chỉ vẹn nè lời trong tái vì vô thiết tai bẩn nọ nó có nông cục bí lục bồ thả với vô thiết đà miên sập hiệp tầng nán hào thá vất tham bản nạ ấy với vô thiết nít lục bồ miên lạc nạ bì thì mỗi vất tham bản nạ lạc nạ thì phía sở mây rả nạ lạc nạ vất tham bản nạ lạc nạ nó cứ miên sập hiệp tầng nán thì lạc nạ đôi cho nó có nông bù dưỡng bê đầy dưỡng hàm bù hay nhỉ tầng này nó bê hàm bù nó cứ đưa xa cho lần này bà bù hữu đôi dưỡng cho đôi chỉ về vô nó không bệt bao nó không ba lấy nó nghe bỏ sợ tầng này để dân khơi một cọt luôn nè thì phía sau mây là nè là cả nè phía sau phía cầm rạc nhỏ nó chỉ là cả nè nó cứ sợ tai về vô tầng à về vô thiết miên bờ môi bờ cả thì muối ớt hang cầm mẹ về vô trai thì mày nhóm về vô thiết đặt bọ lang tơ can thẳng lờ cứ bọ bị cầm lang lờ nè riêng cài dơ nghe nhóm bọ bị cầm lang lờ nó cào một tháng ớt hang cầm mẹ ví dụ đôi chụp bê uột ao vo tam bọt đấy đưa ra tại ví dụ thiên nó bị bọ
bọ hà nó của bọ rồi bọ nâng ái ruột nâng ái ở trên màu cào với nhớ nè nâng cứ ở một tháng ở thang của mẹ vía bây giờ à thâu ta của mẹ vía cứ bây giờ thiết đẹp bọ cho tôi càng tròn cứ nọ pê đá bình tô bon liền muộn rồi xa từ bây giờ thiết nâng ái tôi thưa ái liền muộn nâng ái trên cào nâng cào tháng à thâu cả mẹ bây giờ rất là mệt mua khóc nên nhổm chỉ bây giờ thiết nâng ái ta còn là tháng đó pê bị miên tu nửa tì khóc nên chẳng đâu tơ miên cá bánh nhát sao nằm mất mua nâng làng thì bây có chả ta vì gió vì gió thiết đại tăng nó không phù vì gió thiết đại tăng nó không phù viên tôi phù vui thom nó không qua phù dương nó không riêng ca dương nó hỏi mùa tháng có chả ta vì gió buồn có tha sạ dạ vì gió vì gió thiết đại tăng nó không phù viên ở nó không phù hỏi mùa tháng có chả ta đọc bê nó không phù viên tôi phù viên thom có tha sạ dạ vì gió tiếp pram ăn kẹ mang kia nụ xa rây vì gió thiết đại miên nó không riêng ca sẽ đây đã riêng cai dương thằng o miền những sao nằm ở tập này chúng mong đan cai thằng o nắng à về chỗ vẹt tôi thom thằng o nắng này bây giờ thiết đàm miền ở khnông về chỗ vẹt tôi thom nắng nhưng ở một thái ăn cá miền kia nu xa đây vía bây giờ tiếp là muối a sa sa pa sa sa bây giờ thiết đã đo thằng hám châu trình bây giờ thiết này cứ miền khnông chỉ vật dương rót ngày mà nấy nhổ trình tam rồi chúng mong nắng sượt sọt nắng nắng ấy a sa sa pa sa sa này a sa sa pa sa vi vi yo ưng chăng srob mao vi yo thiet tngoh mien proman mien 6 pro ka mien saphiep nei khchal bọ lang lơ khchal bọ te kraom khchal knong pu khchal tang no knong puvien khchal knong rieng kai khchal dok dang ham chol chanh nang keu sat tae chi vi yo thiet tang tang oh cho càng cao chẳng ná cho càng nón có dáng dạng nụ nhìn nhóm đại bậc căn về vô thiệt càng cao thì chỉ tu khuôn như ngọn ta đọc về vô thiệt không riêng cài đấy nhóm đổi tăng gì mất đó là đọc hàng đổi bạc đó là cho không đổi mấy chứ nè mẹ nế nhóm bậc căn là không về vô thiệt nắng tha chỉ tu khuôn chẳng bàn phê khá nhìn nhóm xuống thật trong quần ná vừa bọn mò đôi chú chú nam ơi mưa tàu khi hôm nay nó sẽ lạp tàu ai phó đập bia bài dù phùm đấy nhưng ai cầm nót bàn thôi nhóm cầm nót bàn ấy quá ọt bàn này bố bà thôi chôn dưỡng nâu miên gần lại hay nâu miên sẽ đầy bó cản thì nhóm mơ đôi nhưng mà là cá kèm hề xây rồi bó bởi chí bà bát bà xên thì cao sao lắm bàn thơ nâu mà hà tiên mùi đó thông bố bốt nông mùi bóng cứ miên tà mùi năng đi bố tiền năng cài lê nhá bố vừa bọn nâng cài lấy á nè vừa bọn ta đào về quạt chết sập miền bàn tụ cắn tiêu đa sập tệ nè nhổm rùa hại đây nhổm rùa quạt đào cả hại rừng quạt cả họ bề chìa chẳng cả tệ được bọc thôi chôn dương nó cầm nót bàn đi bớt cầm nót ha cua để tàu sập cả tệ tai mình giang mình tọa bài không cầm nót bàn đấy thả bàn này tụi bay vừa là xa sao vừa bôn giang na cả đòi có mình ai cũng nói thật tiền từ tàu can sọc tệ đài cái tệ đâu ta mình tiền tai còn hạ đòi tràn nghe đặt vừa bôn nó đòi tràn từ nay nhóm vừa bôn tàu bay vốn là lại vừa ấy chẳng thứ ba mà đó cái nhóm đó này vừa bôn đòi tràn từ nã đòi tràn sọc tệ bà sân na bôn năng và có thể ai phá cứ trâu tờ căn sọc tệ mình ai tờ căn là bài phù mê toàn hình ổn tai để tham mình tiền năng cứ để xa vì miên ba à tay tạ rồi có ba để chất sạp nó khơi năng nam môi nó quê vì chỉ là cả ai phá lấy nhổn toàn đốt ông bà ma đôi chỉ sạt cô nó không cào chứ nghe miên cô môi nó nâu chất cào hay cô môi chất nâu ngài đọc về cái ba cào tớ à cô xem nó vì miên cũng láng còn đa cô nó chất cào nó chênh môn kề bạc ấy dần thần nè đời ra con nấu kiện chết đó chẳng giang nam ấy cam này dương vừa rồi ngay rồi sao sao lo tiền thu rồi sao bao sao ấy giang nam cái đấy nấng cứ ai chân là cam ấy cũng sao là cam này dương vừa nó cứ miên cẩm lang ấy rồi sao nam bác ớt miên à sao là cam này tại bờ chết sập nấng miên à sao là cam côn trao dùng từ nay mai mấy bàn sập trao không nấu bàn vì na hao mai thì ấy chúng ta ăn được côn sai thì nó đại cho là từ nè cả tất cả nó tiếc cô này dùng tất cả từ hay cố này tất cả nó mà rồng khan đó đấy rồi bành ngọt bạt miệng đằng từ mày nữa nó
hay rồi có chết sập nó khơi nhô cũng đập trộm nhom miếng nhom đập từ lần cọp nâu cày tre toàn bàn trap cồn hóng đại chờ từ cho bị bẹn trộm nó cả đồ nâu chết nằng rồi cả chị ấy nhổ cả chị pu hay dân từ tam xong của tệ ngọt tiền chân hình nhổm nát chẳng hay bàn thua tiền ở xa sau hay trâu miên cào rung chết nằng mình thay tiền của cả tê là bọc thôi chôn dân nằng mình bạc cọt tê hay như vậy thôi đó nè đại miên pro cái đấy thua bạc nằng rất tế tàu nà nhũng à bài hôm nâng đòi trả nè vậy chẳng mình bằng ạ đồng nam nói nhũng phương bồn thì cứ chỉ ca bằng ca ơn chất muối cứ ao nhũng ai rừng bom thả ca rùi phót ẩm pi vọt đạ ca rùi phót ẩm pi à bài hôm nâng mình bằng lơ tiên so lâm tàm dàng thì trâu tàm miên của sao mùi tiết cứ nạp hiệu nì cứ của sao nạp ca ao rung tu miên chật nó không bao nhiêu cái gì giao và thâu đập ấy nhổm cột sao để miếng cẩm lang kháng cứ hiêu và niêm mà dạ cột sàn nè nó không bao nhiêu cái gì giao và thâu đập miếng ấy để bỏ tiền sál hiêu và niêm áp phải chai vậy nè vây dưa vây chắc bắt từ tiền bắt ta nó mua từ niề tham mà tê giận á tham mà sao vậy nè nâng tật thôi chú cầm mà cột sao để ăn nó cột sao để miếng cẩm lang kháng cứ hiêu và niêm chấm dân ao tiên dân ra xa hỏi con tác ở trái lên cho nâng tiếp cực cao ọp rung tù miền chất ca cầm nọt đấng chất đòi ca ọp rung được nóng xa mà tha được coi vi pa sà nà chân dân sắc xa một vị vô thiết năng ạ bê đa vị vô thiết nà mùi bạc lỡ trâu cầm nọt đâm thà tâm thai chì vị vô thiết đọt nâu sạch đây bạc cán thai chì tù luôn đại phương nâng tạm nâng mình đừng thua mấy nhà nhôm ná sang tha rồi thó ắt tiền gì nhôm nè còn ắt tiền lâu màu về nhảy ấy nhiều cả đời không máu ấy toàn đòn màu không từ mong bay sang tập ram để xong bay nhiều cả có ắt tiền này nè chân dương chập ở lâu đông cha lật làng vậy nè mà hai phu tử ruột miền quần mã này nhôm miền buồn tìm muối bạn thở vấy tì pí nhưng rõ ta lọc đáp tì muối bạn thở vấy tì pí à bào tì bấy tì châu tì bốn vây dồ miên tì pram ấy mà tì pram nhóm đạc luôn này nhé này bỏ họ miên dụng này nhé này đôi hôm nay đây chúng ta tập bạn thở vấy bỏ à lâu như nhóm từ xe thì nhé lùm cha à từ xe lùm cha hào tầm đó bỏ dân đạo xung lô thả đôi mà đấy đại hào thả bạc thở vấy đôi mà đấy đại hào thả bạc thở vấy hai nơi nhóm bà này hai từ đàm bà tuần đôi mà đấy đại hào thả bạc thở vấy trong tuần máu bà hào thả bạc thở vấy tham thiết của bà đấy con này đại hào tha bạc thở vấy chia ruột đại chia ruột đại lợt đồng cỡ chia ruột đại lợt đồng cỡ đau ý bạc cá xem xỉn chia ruột đại lợt đồng cỡ đau ý bạc cá xem xỉn chia rốt đài lợt tổng cao đài bạc cao xem xế rước chia rốt đài miên sập hiếp thông cát lãng chia rốt đài lợt tổng cao đài bạc cao đạp xem xế rước chia rốt đài miên sập hiếp thông cát lãng rước chia rốt đài miên sập hiếp thông cát lãng rồi chia rốt đại miên sự hiệp thông cả lãng chia đảng mùa thá bạc thở vầy chia đám mùa thá bạc thở vầy nâng miên đây xin vậy nế chọc toàn mái chẳng đại đôi mặt đây đại hào thá a à bảo đôi mặt đây đại hào thá a à bảo
đôi mà đây đã hào tha báo đã xây nhà xuống người năng nên là ca phương tục đó là người năng chọc tốt đã là hào tha báo đã là hào tha báo chỉ ru đã miên ca sai tử chia rụt đại miên ca sai tử can sa hại chia tà rụt chẳng lại chia rụt đại miên ca sai tử chia rụt đại miên ca sai tử can sa hại chia tà rụt chẳng lại chia rụt đại miên ca sai tử can sa hại chia tà rụt chẳng lại rương chìa rù đài nhằng rương chìa rù đài nhằng rương chìa rù đài nhằng xa hạ chìa tạ rù ao chùm ràn rương chìa rù đài nhằng xa hạ chìa tạ rù ao chùm ràn rư chỉ rô đại nhãn sa hạ chia tờ rô ao chùm rán chia đám mua thá à bảo chia đám mua thá à bảo chia đám mua thá à bảo khăn chụp tòa tiết đôi mặt đách đại hào thá tê châu đôi mà đạch đã hào thá tê chỗ đôi mà đạch đã hào thá tê chỗ mà tê chỗ tê chỗ đã xây nhà xuống đã hào thá tê chỗ đã hào thá tê chỗ cư chìa rù đại phơ cư chìa rụt đại phở cư chìa rụt đại phở nâu xa hạ chia tạ thó oi miên cầm lang chắc lá cư chìa rụt đại phở nâu xa hạ chia tạ thó oi miên cầm lang chắc lá cư chìa rụt đại phở nào giả hạ chia tờ thoa ở miền cầm lang chặt lá rư vơ ỏi cắt đầu rư vơ ỏi cắt đầu chỉ đầu rư vơ ỏi cắt đầu chỉ đầu mua thá tê chủ rư vơ ỏi cắt đầu chỉ đầu mua thá tê chủ rút vôi cái đau chỉ đau một thá tê chủ khẳng hay tê chủ thiết nên pram giang nhưng sẽ hãy bỏ xe toàn hãy nhóm tục bà lọc màn bà lọc muối bí bấy bốn pram lòn pram bà tuột nhưng tục cót tê chủ thiết bà muối bà tuột bóng rất sửa nhóm hãy nhu về nhưng chân lo của môi bắt to tức từ tổ với những cọt tê chô thiết bàm già nắng chô nông nông sắp hữu hãy bắt to tìm bớt yên xe thiết đôi mặt đáy đà hào thá về dù đôi mặt đáy đà hào thá về dù đôi mặt đáy đà hào thá về dù chọc tốt đã hào thao về dỗ cử đã hào thao về dỗ cư chỉ ruột đà nôm tử nâu xa hạ chia tật thoa thằng lại đà hào thao về dỗ cử chỉ ruột đà nôm tử nâu xa hạ chia tật thoa thằng lại đà hào thao về dỗ cư chỉ ruột đà nôm tử nâu xa hạ chia tật thoa thằng lại đại hào tha vì dỗ cư chỉ ruột đại đoàn tới nơi sa hạ chia tự thoa thằng lái rư chỉ ruột
đại phơ ai mà ha phu tử rốt rư chì rô đại phơ ai mà ha phu tử rốt đọt tỷ rư chì rô đại phơ ai mà ha phu tử rốt đọt tỷ miên cá cầm rác rư chì rô đại phơ ai mà ha phu tử rốt đọt tỷ miên cá cầm rác rứ phơ cho là nà miên ca cầm rác rứ phơ cho là ná chị đào mua thá về dồ mua thá về dồ mua thá về dồ nâng tiệp về dồ nè chôm nay ai sẽ cái đây càng cáo nhôm cùng lấy cọt lẹ cả nạp phong dương chuẩn lo tục mới vượt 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 hai vạn lẹ cả nạp nó mà vượt toàn sầm mây là nạp lẹ cả nạp mui vượt toàn tiền hai ví dụ thiên miên mui vượt cá bay vượt toàn ao thang của mía bốn hạt thố pram coi chữ thác trầm muối coi thà sạ trầm pí an cặp men kia nô xa đấy trầm bấy cùng buồn chuẩn lo cùng buồn vượt toàn ấy và tọa tị đắp nhìn nhôm tôi xem một tay tiệt tới mà ha phu tầng buồn chú mô tả thiết mà ha phu tầng buồn chú mô tả thiết mà ha phu tầng buồn mà ha phu xong đó đó là cái gì nhỉ mà ha phu tầng buồn đó mà ha phu tử rụt tầng buôn chú mô tả thiết thay mô rụt hóa mà ha phu tử rụt mà ha phu tử rụt tầng buôn chú mô tả thiết đọc lía rụt chìa rụt đá mình mềm sát rụt chìa rụt đá mình mềm sát mình mềm ạch tá tụ luôn na lại mình mềm sát mình mến anh ta tu luôn na lời mình mến sát mình mến anh ta tu luôn na lời khăn mình mến sát anh ta tu luôn na lời hao tràn đòn với chân lòng rồi nhớ dùng thì xem mấy ai đó dùng luôn này bán á nó có ai thì dùng dùng luôn này bán hay lùm cha sẵn khai bừng rôm gì cái đây đang màu ai tự vinh lại nhà từ tỉnh một lịch tỉnh vòng đấy rồi để dân ai vô tập bạt bạt bán to nhiệt nhôm chạm á nhôm bọt chạm thế quên sập hiệu vẹt thò nó ọt trạc đằng thế chấm ra lẹ cả nào bọt bạt với từ chỗ lẹ cả nào bọt bảo chấm ra lẹ cả nào bảo từ chỗ lẹ cả nào bọt về chỗ sập hiệu vẹt nó quên rồi chống mình ai làm bấy trạc đằng đó sẽ chọn thò bàn thế vậy đấy nâng thằng nâng phần nâng chọn thì mẹ riêng sau mà nó chăm dụng một tốt nóng phê liệt ra và nó sống hát nóng mô tình đi tổ hai nà đại nhóm pra cả rô nà thơ ai lãng lô an hai nông pra sang chia mà cha sông pra phôn pra thô ọt nâu tôn nông đọc nhóm praka rô na tê viê con thoa ni vê tê yôn sa tê lô cam mê dê san tan hà ra nghe tô cam mê nôi nhàng phô chát nàng san tê lạ phô tô ngạ mê chê tơ sa tê tục khám phát ta chát đơn tôn kha phê dâm thế nhiên sao cam tan ta chạy ni sao ca hơn tốt sang tê tê bàn nê nâu sát tương lai tương phương xôm áo chia san bán sạch đầy tục tư đài đo hai nâu thấy chia sẵn ban thầy tư đài đo hai nâu sạch đầy xong ban sẽ đầy sau từ phong sông hoi sát na bệ sam phun rong rêu bom phun ở cao dù
bà rôm mạc rô thật thê nâu dô cổ pram pôn sôm áo prapôn thơ sa rôn rương châm rán sôm áo prapôn thơ sa snan bình sạc ca lôn sôm áo lôn tam môn bàn prapôn đòi son thê bia rạng sáng chẳng một ni sam pon trong trạng tha nạn thế san tê pa rạng sâu khang bồn hiền sạch đầy song bó tình sạch đầy ngọc lai bút thẹt sa san nang chế rạng tất tha tôn bút thẹt chế rạng tất tha tôn bút thẹt sa san nang chế ra tất thà tôn sa thục sa thục sa thục.